penjumlahan dan pengurangan susun menggunakan ini namanya benda konkret. Benda konkret itu adalah benda yang asli punya tempat bisa menghitung. Ya kalian bisa menghitung dengan betul dengan bantuan string SC. Sebelum pembelajaran dulu akan membacakan cerita tentang ibu pergi ke pasar. Setiap hari ibu pergi ke pasar untuk membeli beberapa bahan dapur seperti sembako, minyak, dan lain-lain. Sementara ibu ke pasar membeli 10 telur ayam dan 15 telur puyuh. Guru mau nanya, berapakah jumlah telur ayam yang ibu beli? 20. Kalau telur puyuh yang ibu beli berapa? 15. Yang kedua, berapa selisih telur ayam dan telur puyuh yang ibu beli? 20 telur ayam dan 15 telur puyuh. Berarti selisihnya berapa? 5. Betul sekali. Selanjutnya, guru akan menjelaskan tentang penjumlahan dan pengurangan menggunakan susun tapi dengan bantuan benda konkret. Tapi video depan adalah penjumlahan dan pengurangan susun. Nanti kita memberikan bantuan dengan menggunakan benda konkret. Guru akan menjelaskan kalau pada soal cerita, kalau penjumlahan itu ciri-cirinya adalah ditambahkan, dikasih, terus membeli lagi, itu adalah termasuk ciri-ciri penjumlahan. Kalau ciri-ciri pengurangan adalah selisih, dikurangi, diminta, dikasihkan, rusak, itu termasuk ciri-ciri pengurangan pada soal cerita. Sekarang kalau kita menemukan soal cerita, contohnya Mas Dias membeli buah apel sebanyak 15 buah, lalu dikasih oleh Mbak Latu 10 buah nanas. Berapakah jumlah buah yang dimiliki Dias itu termasuk penjumlahan atau pengurangan? Ayo, Anda menanyakan jumlah. Berarti Mas Dias memiliki 15 buah apel ditambah sama Mbak Latu 10 apel. Jadinya yang digunakan dulu ke mana? Yang iya, dimen 8 hasilnya berapa? Kalau 5 kali 0, yang pertama yaitu ada 15 buah apa? Apel. Kita hitung 1, 2. Yang kedua ada 10 buah nanas miliknya Mbak Latu. 1, 2, 10. 3. Ini miliknya Mas Bebas 1. Sekarang punya ditanyakan juga jumlah sebelumnya. Jadi tidak digabung antara punya Mas Dias kepada 1. Satu kelompok adalah 3 orang sudah, satu kelompok berapa? Nanti setiap kelompok mengerjakan kembali kerja ini ada soal, ada 5 soal. Dikerjakan ya. Ada 5 soal. Ada 5 soal yang harus kalian kerjakan setiap kelompok. Nanti mempresentasikan di yang pertama itu adalah pengulangan karena di buku itu ada 35 bunga dan yang diutik hanya 12 bunga. Berarti yang bunganya masih cukup ada berapa tadi? 23 bunga. Dan itu termasuk pengulangan. Nah, kalau pengulangan dari ini kita makan.